Mandibulisa ibandla kusasa njengegama likaYesu. Amen. Amen. Ngexesha ingoma yethu yokuqalisa abathungu number 34. Sicele umhlabeni asile. 34. Number 34. Yeah.
inhloko ngomthandazo. Bakwethu sezulwini nangeli xesha Thixo sibulela inqaba yakho xa izawuqala le program. Ngenelela Nkosi nami umkhonzi wakho moya oyingcwele ngena sive uthetha wena kunye nathi naye ngegama likaYesu Kristu yethu. Amen. Ndiyalibulisa kwakhona ibandla ngegama likaYesu Nkosi. Amen. Ngexesha i-theme yethu yanamhlanje ithi finding peace in a busy life, okanye in this busy life. Into eyenzekayo yinto yokubana uxolo lukaThixo naphi na apho sikhona lusoloko lunathi, but wena do you accept uxolo lukaThixo? Ukuba maluhlale uxolo lukaThixo kuwe ukuze nawe ube nalo. Masithini iBhayibhile incwadi yena kaYohane, incwadi kaYohane chapter 14. Yohane chapter 14. Ndisavakala masingasemva enkosi. Uverse 27 nguye osizamfunda. Uthi uYesu ngexesha usemveni kule xesha azawumka phakathi kwabantu bakhe. Uthi ndishiya uxolo kuni, ndininika uxolo lwam, andininiki njengokunika kwehlabathi. Mayingakhathazeki intliziyo yenu, mayingabi nabugwala. Masingoyiki, God is with us. uYesu unathi, whatever happens unguThixo wethu. Uyamsoloko yena ehleli nathi. Kule xesha uYesu elungiselela into bezasicelela umoya oyingcwele. Uthe noba yena as a person uyemka phakathi kwethu abheke kukumkani nokwenza umsebenzi ongcono kunalo bewenza, kodwa uzasishiyela umoya oyingcwele lo mthethelela asicelele yena, ukuze wona usenze sibe able to understand that uxolo lukaThixo lukhona futhi and we can practice it. Ngexesha asizothatha nengoma sacela umama njalo umama uMoya aphakame asinike lezi zinto. Ngiyaqolisa abantu uxolo lunje John 14 verse 27, where Christ has made the promise that we need to cling and hold on when we face, when we look, when we find ourselves in difficult moments. What do you do? Xa izinto zingentlanga, xa ushiywa ngabantu obathandayo, xa umntwana wakho engalali endlini uvuke ngomso kusithiwa kuqhekeziwe and he is the first suspect. What do you do xa uzawubizwa ngabahlali ezawutshiswa umntwana wakho phambi kwakho because uliphala? How do you find yourself?
But Christ has given us a promise. Xa uthulele ebusuku uvisikhalo sisitsho somntwana engaphilanga, can you find peace in those dark moments? Isihloko sethu sithi finding peace in his lives. Ubomi bethu buxakekile. Le nale utshona ngale, utshona ngale, utshona ngale. But can you find peace? Uyagxothwa endlini. Amatyala ayakukhwaza. Are you able to find peace? Xa sithetha ngesi sihloko, sithetha ukuthi xa ubomi obunje buzele ngamahlanganyika, emsebenzini awuphethakanga kakuhle, ekuhlaleni bakuhlalele ngamayelenqe, uyalala ebusuku, mhlawumbi uyiva xa ndisithi do you find peace? Uyalala na ebusuku xa izitoms of life zisitsho, uyalala ebusuku. Do you rest? Okanye awulali, ingqondo iyaphangela isemsebenzini ithatha ibeka, ibe ngundithatha undibeke. But uThixo ushiya noxolo. Usishiya noxolo, washiya nomoya oyingcwele, so that we can have comfort. I'm not going to repeat the memory text on its own. Sentsho konke. The theme song, Selitshe konke, ithi xa uSathana endikhathazayo ndiyakunqaba kaloku ngokuthi uYesu undincedile wandiphalazela. Jonga, xa usothuka, uthi xa usothuka, wothuke kanye xa kusithi nkqi imessage, ithi nkqi imessage ingena. Ngelishwa ngoba ubomi buxakekile nengqondo ingalelanga ncam, uyoyijonga. Ikubethe kuphela ubuthongo. Can you find peace? Sidinga ke kwixesha elinjena. Siphila mos kwixesha lokuphela. Sidinga okokubana sibe nomoya ohlileyo. Uzawutripeka if you can't find peace, the inner peace in God. Uzakwenzakala. We need a mental clarity. Ingqondo ezawucenga. Sidinga okokuba emotionally sibe balanced. Ukwazi ukuthi stand firm. Ungabhunqi. Nangona izinto ezikungqongileyo zenza chaos, zi-chaotic, zikubangela ubomi bakho bube upside down. Uthi xa ujongena nale ingenye ikhona isithi kwatsha ngale, uthi xa ujongene ibisethenye omnye nkqonoza, uyakhala umzukulwane, uyakhala umntwana phambi kwakho. What do you do? Can you find peace in Christ? Sithetha ukuthini xa sithetha ngokufumana uxolo? Yabona ke umntu ongumama xakekile, ikhaya ngoba lonke lilapha oluthwele. But umntu ongumama ndiyafuna ukuthi kuwe, we can only find peace in Christ. Umntu ongutata ndiyafuna ukuthi kuwe, our peace we find in Christ. Xa zonke izinto zisijikela, there is Christ ongazisijikela, and we find peace in him. But there's something that I also need to do in order for Christ, because uxolo lukaKristu is waiting there for me. But do I take one step down? One of the things that you can do in your life, make sure that, because in prayer line is always open, you can only find peace if you are the woman of prayer. You can only find peace when you find peace when you are the woman of prayer. I'm talking to you, my daughter. I'm talking to you, my sister.
and my friend. Ndithetha nawe mntu omdala, ndithetha nawe mntu noba umncinci kangakanani na. We find peace in prayer. Ngoba when we go down on our knees, sixakathile sithwele, engaphuma amazwi emlonyeni, kodwa xa siphakama sinoxolo. I'm inviting you. Then invite abandla. Let's find peace in prayer. Ngoba uKristu sithi sikathandazi abe sephila. But impendulo zethu asikwazi ukuzibona, because if the faith is not there, then impendulo azibonakali. Ndivumele ndithi, do you find time kobubomi obuxakekileyo and sit and listen to God? Uthini uThixo in times like this for me, when I'm faced ndingqongwe zezinto zindingqongileyo? Only uthandazile, ulifundile ilizwi lakhe, wabuya kwakhona azasuka. Do you cling in his promises? We can find peace, not just olomzuzwana, but the inner peace. Jonga, emotionally ube balanced. Ngoku izinto zingentlanga. Not only emotionally, jonga, mentally kuthi qatha. Ingqondo yakho ibe sober. Ingqondo yakho ibe sober. So foneka. Kusithiwa kuhlanga. But ingqondo yakho icwafe ngoba there is God ophambi kweenyawo zakho. Ndivumeleni ke ndithi, ukuba ixesha besinalo, but asinalo ngoku, bendizawuthi mandikote nje amaqhawekazi abe mathathu akhe sizayigqiba le 5 minutes ngomzuzu. Ndivumele ndikote abe mathathu ndithi to a seasoned woman okanye kwi-woman almost the same age njengam. Ndifuna uthetha nomntu whether umama okanye umtata, either way mandingohluli. Okule age yam more or less, uyambona musu more or less. Look at Abigail. Abigail was a married woman, but umyeni wakhe noko wayengengomntu ukhawulezayo uqiqa. Asizofika apho, but there was a woman called Abigail. I want to say those who are prayer warriors, make sure, take your crown. Put your crown in your head. Don't dada isithaba sakho masingayeki ukugitarisha. Abigail stood in the gap. We are called in times like this to stand in the gap. Abigail, if wakwazi ukuma in the gap, imimoya ivuthuza ezawubulawa umyeni wakhe, but ngoba ingqondo yakhe it was balanced, waye emotionally waye sober, ene clarity engancacazeli, wayazi into zoqala zithini na, walungisa, wayomkhawulela uDavide ephethe, and into ekwakumele uba yenzekile ayenzeka. Ngozigqibezelela xa ufunda ku1 Samuel 25 verse 18 to 20, kuthiwa ndishekelwe imizuzu emithathu. Ndivumele mntanomncinci, you are given a tool. We are given weapons, bantwana bethu. Sendizimentionile. Look, kwintombazana eyayisekuthinjweni, asilazi igama layo, but siyalazi elika-Abigail because she was a queen. But sazi intombazana engamenshonwanga igama layo, but okumenshonweyo into okokubana wayesisicakakazi. In other words, freedom yakhe was taken, was moved from her, the freedom that she was supposed to have. But one thing that I know is that but not only that, her faith kept her walking tall. I want to say to our daughters, masambe tall, selizinto zisilungile. Wakwazi ukukhangela ithuba lokubana ndingachwethwa ndiye njani na
kwinkosikazi endiyisebenzelayo. Wayemxelela okokuba ikhanka lokumyeni wakho lizawuphiliswa, hamba uyokhangela umprofeti. Wakhangela ithuba. There are two things that are important to these two women. Abigail kwakunye nale ntombazana eyayisisitaka, eyayisislave ilikhoboka. Ebukhobokeni bethu ndiyafuna ukutsho kumntu wonke olapha, sesingawamaxhoba ezinto ezisingqongileyo, sesingamakhoboka ezilingo nembandezelo. We can stand firm when we cling on our faith and trust in God. Yakwazi ukujonga ithuba, bobabili bakhangela ithuba eli-right lenza, because apha babe-sober-minded, be-stable, bengatshintshi. Owokugqibela, so that nani lindigqibele. Look at Hannah. Look at Hannah. uHannah wayekonwabela ukuhla kubhekwe Shilo. Mhlawumbi you might not know that. Konwabela ukuvuka uze enkonzweni ngeSabatha. Konwabela ukuhlangana kwindawo yakho yokuphunga. I believe okokubana umele nendawo yakho. Konwabele ukho amaxesha nendawo yami yokuthandaza endlini, but there are times kubekho izinto ezindisturbayo. Ndiyakonwabela ukuya egaraji ndingcole ndithethe noThixo. Konwabele uHannah wayebonakala ingathi unxilile. At times sijongeke ingathi sinxilile. At times sijongeke ingathi siphambene kubantu, kanti asiphambelanga. But sijonge the promises. We're looking for the Torah. Look at Hannah. Ujongwa ngabantu. Masibayeke abantu because ixesha lalo lenze baba bekhupha ngasemva. Look at Hannah. Usetempileni. Ujongwa ngumprofeti. Ambone okokuba unxilile. Ndivumele ndithi sebesithi uyaqhawukela. Ibafele. Sugungqiswa zintetho zabantu. Sugungqiswa zizenzo zabantu. Find inner peace in Christ. He is faithful. He is just. Allow me to say, there were so many things, but you need to be stable as a Christian, because uYesu akazufika kuzolile. Uzawufika uYesu xa ebuya siphakathi kwesiphithiphithi. Will you be able ukumkhawulela? Will you be able ukuyofumana ikrown yakho? That before you were born, uKristu ikrown yakho wayeseleyenzile with your name. Siphila kwixesha elixakekileyo. Zininzi izinto esizingqalileyo. But I want to say to you, sebebeka izabatha siba ngaphaya, and stand tall and make sure that your shoulders are up, and make sure that you are, yay, imamtakabalo, uqiniseke into yokubana umele, because Christ is coming soon. Suvuma izinto ezikwehlelayo ziphazamise zikususe ekholweni. Hold in faith in Jesus. Ithini bandla umama umoya? Amen. Sisaphethe ke lonto ethi have peace. Kweli xakeke ngohlonipho. Ngoba yena uYesu, yes. Kukho abantu ka abazindwendwe apha. Abakhonzi nyathi apha enkonzweni. Hayi ningathinabantu andizoyenza la ndiqhela ukwenziwa yimini yomama namhlanje. Wonke umuntu ozaziyo ukuba apha emhlabeni ulundwendwe, cela uphakama ngenyawo. Wonke umuntu ozaziyo ulundwendwe apha emhlabeni, cela uphakama ngenyawo. Wonke ozaziyo uba ulundwendwe emhlabeni. Kukho amazwi awathethayo uYesu uthi, asinini enanyolamna ndim owanyola nina. Ndanimisela ukuze niye nithwale isiqhamo, nokuze isiqhamo senu sihlale, ukuze oko enithe nakucela kubawo egameni lam nikunikwe.
Anything that you can ask from God, egameni likaYesu niza kunika. Yanamkela ngale mina namhlanje. Ndithi uThixo makabe nani. Sekuthi ivesi elithethiwe esithi uYesu uthi ushiye uxolo lwakhe kuthi siyamkela sibe noxolo lukaThixo. Ningahlala phansi. Ngexesha sizawucela umama aphakama sithandazela. Sihleli phansi Thixo. Amen. Ii-classes zokuhlukana, i-class yobhaptizo ikhona, umama uGubeni uzasenzela isamari apha phakathi. Amen.
ndiyazi umfanekiso. Umzobo. Ya, umzobo wothando. Indima yenkumbulo ke ifumaneka phaa kumaKorinto okuqala u-13 uverse 13. Ithi ke kungoku ke kuhleli ukholo, ithemba, uthando, ezo zinto zontathu. Eyona inkulu ke kuzo luthando. Nkosi ke mayisikelele ukufunda kwezulayo ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Siyazikhumbula izinto ezintathu kuthiwa zihleli apha. Yes. Eyokuqala yintoni? Ukholo. Engamangelanga nabethu nani bendizifundele. Lukholo. Abanye bayawawusha. All right. Eyokuqala bethu nakuthiwa yintoni? Lukholo. Kwalandela ephi? Ithemba. You know, hope. Kwalandela intoni? Uthando. Kwathiwa ke ngoku eyona inkulu kwezi zinto zintathu yintoni? Uthando. Apha ke sihamba nomphostoli uPawulos. Siyakhumbula uPawulos ubhalela ntoni? Ibandla laseKorinte. Ibandla ebeliselitsha ebelisanda umisela. Ibandla elinengxubakaxaka ezininzi. Kukho ungquzulwano, kukho amaqela, kukho yonke into, kunqulwa izithixo, kukho abazicingela bhetere kunabanye, yava? Kukho abajongelwe phantsi, hey, kukho izikola apha kukho amadoda nemali, yazi akho mntu, akho nto ingekhoyo apha, and each and every type of a person is in conflict nalo angafani naye. But bonke baphi basebandleni. Eli bandla ke laseKorinte leli bandla sikulo thina namhlanje. Siyakhunjuzwa ngoba sibhetere nathi kunabantu baseKorinte kanye zonke zanto zezi zikhoyo phakathi kwethu. Kuthiwa ke uthando loyisa konke. Kuthiwa yilonto ke umpostoli uPawulos ethetha kakhulu ngothando. Kuthiwa siyazi mosibendithi kuthiwa ngo-agape love, ne? Oluthando lobuKristu, uthando lobuzalwane, uthando olungahananisiyo, uthando olugenuine. Kuthiwa ke ligama lesiGrike ke elo. Kuthiwa ke eli gama livela ngaphezulu kuka-135 kwiileta zikaPaul. Niyabona uyaluthanda uthando. Ehlezi uthetha afake intoni? Uthando. Ngoba uthando lutheni? Loyisa into zonke. Loyisa into zonke. Uthando lurepresenta uYesu, because uYesu unantoni? Unothando. Aphinde abe intoni? Abe luthando yena. Ixesha ke lifutshane bethu nani. Yayazi iSamari. Kama ndenzi iSamari. So I'm going to do the summary of a summary. You will know ke ingakanani na. I hope ke banisifundile kisifundo. 1 Corinthians 2 verse 9. Uthi ukuba ke umuntu uyamthanda uThixo, lowo utheni? Uyaziwa nguye. Uthi kuyabaza abantu bamthandayo. Yayazi uthi kuyabaza abantu bakhe. Thina singabajonga ngolunye uhlobo kuba singabathandi, but God knows his people. Kuyabaza abantu abamthandayo. Aphinde athi pha Colossians 1 verse 13. Ongasihlangulayo egunyeni lobumnyama. Igunya lobumnyama lelikabani? Lelikamtyholi, lelikaSathane. Uthi wasifudusela ebukumkanini bonyana wothando lwakhe. Ndithetha xa ndijonga phaa ebheki kwenza umzekelo phaa ngomntombazana engumzukulwana eyayigcina umakhulu wayo. Umakhulu wayo wayenale nto kuthiwa yidimension. Umntu mosone-dementia ngelixesha amaxesha bene-aggression, ne? Angathi xa engafuna ukuvuka, akafuna uvuka. Yaye xa efuna uvuka ngo-1, uzawufuna uvuka ngo-1. Wena ke uza kudidisana naye ba hayi, uyava? Acaphuke ke. Kuthiwa wayemphekela nepapa kusasa. Kodwa umakhulu abona abana no man, le papa lena irongo. Ehle nje umakhulu uyakhalaza. But kuthiwa because lo mzukulwana loved his grandmother.
ungalwisani naye xa umakhulu evukwe ikwakaza yakhe. Ngoba uyalwazi uthando lukamakhulu phambi kokuba umakhulu afike kule ndawo akuyo. So wayemnyamezele. Kuthiwa ke uthando lunjalo lunyamezela ntoni? Izinto zonke. Oh, bethunani inkosi mayisincede. Inkosi mayisincede. Uyayazi into yobana kwakho kwakhona nje endicacisayo ekuhlaleni, ne? Ubone nje abanye abantu mhlawumbi abantu abangafani nathi abacingi, they don't handle us as you would like to be handled. Ndiqonda mani, it's because you know what? He's white. Because that's the only thing that we will always think about when a different person is you know, yo, Zambolisa. I can't tell him, come you, and then I'll reverse a sana, and so come and sign and the police. Reverse it, I want to tell him back. Yasele. Nabantwana behlezi apha. Mina apha esebenzisi mfonomfono. Dula mntombazana esolekile. Kunopheke. Njengoba ngithethe nje dizile apha entloko. Nyanisile mama, for 7 days. Right for me.